et see võidab need, ja kes on ikka nii-öelda kolmed mängud parem ja noh, eks seda saame hakata nägema, kuigi tuleme tagasi selle juurde, et kaks aastat tagasi Rapla alustas kevad veerandfinaali Valga vastu ja esimene mäng kodus kaotati ju ja lõpuks Rapla läks ikka edasi 3-1 eeljas. Ja nüüd kui mäng on pihta alanud, siis vaatame, siis kohe käib korral kõva lähe. Kaasaja saab väljaks riskele, aga väga selle. Vaatame siis soetusel veel Rahid Raadikud, kellel on tutikas soet peal seda, nagu meelasilma on tulnud mängija. Ja paristis on Rahid Raadikud päris hea formis. Et on temas ka üks jagu kinni, et kuidas õnnetus selline lauavõitlus ja üldse emotsionaalselt. Kui siin Kaldra pääseb jooksma, aga ebamugavase asendise ja siin palja hankitud Kratos saab kanter siis hea kätte. Aga seda peab ütlema, et esialgse mulje järgi mõlemad meeskonnad on alustanud tegelikult hea keskendumisega. Väga tahtmist täis on praegu jahe, et Rapul eriti praegu siin aktiivne ilusti otsivad, et jälle paasa mängitakse vabaks. Ise ei lähe, ise peis vabaks. Ise läheb laud ja lahendab ära jälle selle. See näitab hästi ja mees mängit valmis. Ei jäänud ootama sinna 300. See on väga positiivne oma viskele järgi ja kaks punkti, nii et laua pall veel ja punktid juurde. Martin Paasve on Rapul esitud 5 punkti. Tandars paneb mööda ja lauast võtab siin Kaldre palli ja juba Rapla kiirinnakus Raatas ise palliga. Võtab tempo maha, siin Raatas jõudsid Kajupankile. Ja Silas jäi seal Kajupanki vastu, ei tahtnud seda match-upi võtta ja tegi seal kiire vea ära kohe ühes. Jah, et hakkad nagu see riski pole minema, et teed viskel vea, et siis on vaba visked, et selles mõttes väga õige viga. Me teeb Kajupank väikse Mateoga, jah. Keerutab ära. Mateo kool on siis tegemist valgameeskonna parima lauavõitlejaga. Eskel läbi üle 6 laua on palju mängus ja väikene mustanahaline mees võtab ja tõestab sellega, et laua palju võetakse jalgadega. Siigurs palliga lähtab läbi, ebamugab ise ei lähe ja... Ilusti Kajupank oli hea praegu kaitse see, et nägi selle Siigurs liikumise ilusti ette ära. Raatus võtab ise siin viske ja Raatusi visked on väga olulised, kui need ei lähe, siis võib tema visked võivad olla probleemiks, kui need lähevad, siis on jälle suure varad. Ja praegu kiiresti 2 minuti ja 10-0 Raptale. Ja võtab siin esimese minutilise vahaaja. Seins ka ja teeme siin meie ka kiire pausi. Annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Lehvitamas, kuhu tuleb pöörad laude juhtudele ja nüüd siis juhendama siin pallivõitse ja siin lapivõitse või mängitakse keskelt suurepäraselt Rain Raadik viskele ja Raatsia paneb selle korvi tabloole nii-öelda. Jah, praegu väga hea sõlt, ma tööd. Rajupank võtsid leiab kolmesed aga Kaldre. Kaldre võtab ise põrgatused. Ei ole väga mugav ise tegelikult. No ei olnud suhtsid teatud päris raske funksioonile, aga ma tõen väga värevalt üle juba. Vahetunud lindmeks jäätakse 3 muud jõnedaid vabaks, kui ei tea, ei taba. Ja kui... Siin jah, Rapla meeskonna õnneks viskab lindmed selle viske mööda ja ilmselt võimaldab ka järgmise palli valdamise ajal lindmed selle nii-öelda ruumi jäta ja tema peab kokku tõmmata. Tarber. Raadik on sõnud üle Pater Marsi sorgust, et seda palli ei saa ja juba kaasöö teiselt poolt leiab Kajupanga.
juba seal olnud lõiget, aga seda Pratasilt ei tulnud ja Pratas mängib üleval seal asemel, aga juba. Hästi leiab. Ja kui Pratas lendul oli ka praegu väga ja miski ohk, jälle selle aitelt keegi vastu ei antud. Siin antakse nüüd Kaldrele viga sellest olukorrast. Ja kui selline naljakas olukord oli, et tegelikult Matjo oli nagu juba... Jah, oli tasakaalu kaasnud. Jah, teks ära kukkumas sealt, aga juhu siis oli seal käsi küljes natukene. Et juhu siin tabavesimise vabaviske, eks ta jah selline, et suure kiiruse pealt olukorrad on keerulised iga rohtuniku jaoks ka usutavasti. Matjo teine ka tabave on, siis Matjo kuidagi... Suurendumas vaistud siia Eesti korvpallime peale selliseid vaevalisi algusmänge, mis on väga rasket läksid tal. Paasoja ise ei tava, me järve Vander Mars lauas ja Vander Mars on nüüd hakanud taas just oma hoogu leidma. Hool seal keerutab ja saab sellise eleda plaksu linnmed seal kätte. Ei olnud see peas küsimus, see plaks oli kuulda tribüünile ja kohtunikud ka selle kohe vilistavad. Vander Marsil vabaviskab kasutada ja... Ja vaatame ka vabaviselt, et kas on vastavad tõele kuulujutud Vander Marsi saabuvast vormist. Esimene igal juhul ei lähe. No see veel jah, päris ei ehtis seda vormi, aga võibolla on liiga palju seda jõudu, et pidi kompenseerima midagi või tasakaalustama. Väga kõrge väärega vistab kõdegi seda vabaviselt. Teine igal juhul tabab ja 11-4 ja Rapla alt edu. Ei lasesi kajupakk kuidagi linnmetsa katkesse tulla ja väga hea mäng kajupakkat kaitses, võttis selle ruumi ära linnmetsal. Jah, päris raske funksioon oli saatud kui saata. Praegu Pratas jõudki. Suure kiirusega läbi ja ise vabane 13 miljoni eduseks. Väga kiiresti vastu kohe. Ja tegi siin küll selge kahekordse kohtunik, et seda ei märganud. Võttis kohe käega selle palli kätte, kui on nii kiire mängumees, et noh, tuleb talle see andeks saata. Ei saanud keegi aru. Ei saanud keegi aru. Kui nii suure kiirusega mees oled, siis... Siis ei ole hullu. Nüüd on jälle Matteo kajupank ja teenib pea. Ja siin mängu algusel sellised teatud lihtsad olukorrad on soosinud siin Rapla kodumeeskonda. Et on neid suiditud siis vaga meeskond kaitsed vahendama ja kohe kõik korrad kõne vahendused ära realiseeritud selle sööduga. Et on suiditud mängijad pidu tegema ebaõtse vahetse olukordades. Ja valga meeskond on juba 4 viga täis. Nii täpselt nii, et pead võivad hakata mängu lõpus siin rolli mängida. Siin kajupank viskab ära ja kinnitab selliseid kuulujutte tema hea saabuvast formist. Matjö. Siilav saab siit keegi nüüd katte panni ja visab selle ringe pea. Siilav seal tulevad alla keeramas oli, aga viga ainult, et läks siis reaalsele NATO linnmed seal kirja. Linnmed siis ja raud ei ole, mis üldse ja küsin kohtunikult, et mida ma valesti tegin, lai viga ka käsi. No, eks sellist olukord on alati üldsed, alati mängija küsib, eks ole. Kui tema oma arust nagu teisab ja noh, olukord on juba mööd, siis tuleb edasi mängida, see lõik enam. Jah, ja mängu alguses ka kindlasti kohtunikud teadnud selliseid vaieldavates olukordades tahavad ka sellised selge joone kehtestada. Jah, Valga juba oli mitmed ümnastid jälle, et maale kaitses tähendab, aga praegu jällegi vahetus tulnud suorestavad 3 punkti viske. Ja 18-6. See nii suhteliselt, suhteliselt soliidne eduseis. Siirab kolmeni läheb. Ja Vatser Maas võtab lauas palli ja juba Suarez sellises kiires otsimas veiab keskelt Vatser Maasi ja Vatser Maas läheb väga ilusti keskelt läbita. Ja ilusti praegu läheks kiirusega, läheks mööda linnmetsast ja jõudnud traadi kampi. Ja nüüd on Siirab tulemas, teie palli ka Kandersi alla ja annab kõvasti. No on ründe, oli ründe viga, no oli, ei ole vaidenda praegu mitte midagi. Kajupank pani sai küll kõvasti rinna vastu, noh. Eks ta on selline viga, mis Valga bändida kindlasti ei meeldi. Kohtunike peale ja tahab nagu tõestada, aga sellest ei ole kasu praegu, siin ei ole 3 viga, et tuleb nagu maha rahuneda ja uuesti pärast vahetust sekkuda. Reigal juhul jah, jõudiselt selle kontakti ja see on play-off mäng ongi. Play-off ei ole sama mäng, mis põhiturniiri mäng. Suarez otsib keskelt teravust ja leiab ja jääb siin silav hiljaks ja teeb veel
midagi teada. Uue Hendrik on kohe juures, tuleb torgi ära ja vabamise järgneb, aga oli juba siilab täiesti olukorras väljas, ei oleks tootnud seda iga teha. Täiesti praegu, jah, nii kiirusega mängivad praegu, täiesti nappu mänge tule, üks ühe kas praegu. Ja ka sina, Jüri, vist ei tea, et kas on Rapla mees käinud kusagil lisajõudu nii-öelda kosumas ka, et lisajõudu otsimas mõnes laagrist või on? On siin kodus püsitud ja mida sa treenid? Minu teale on praegu kodus treenitud ikka siin samas. Rapla. Aga jah, praegu on see algedu on küll olemas, aga mängid on palju veel. Valga otsib ka koosseid, on selle päris mitu vahetud on tehtud. Peatselt nii ja on leitud nüüd mingilt üles Valmo Kriisa. Valmo Kriisa, Viljan Peski on siin sekkunud vahepeal ja Strofovic ja... Jah, et Valmo Kriisast ei ole meil põhjus siin rääkida kui mingis erilisest fenomenist, et on tegemist, kui siin kajuvanta on kolmese. Ja praegu selgit maala mängitakse üle, ülemisele mehel pandi katte ja äärepealt keegi vastu jatkunud ja jälle kolm punkti. Ja see on Kuusma käekirise katte abil maala ülemängimine jah, et see Prandas on palju vahel, mille kui see nüüd tabab, on juba seis ütlis keel. Oh, väga väitelikult, väga väitelikult. Taimaudi koht, midagi pole teha, on sunnitud siis Kristoff 7 võtma vaheaja ja samamoodi oleme sunnitud meie natukene, ei tunne reklaami tulla rõõmu siin, ei, jätame selle reklaami pausi vahele, võtame järgmise ja vaatame nii kaua seda mänguseisu, et jäi siin meil jut pooleli Valmo Kriisa koha pealt, seda ei ole meil põhjus kuidagi eriti esile tuua, et on harinud selline hea formis mängumees, et oma parimais aastaised, et ei ole siin põhjus nii-öelda tuua välja seda fakti, et on siin tegemist, ma ei tea, kas nii või nii vana või teistuguse vanusega nagu näeme ta. Ei, no tähendab selles mõttes, et siis nagu tasub tuua, et kui ta nüüd paistaks, et ta oleks vanem, no. Pigem on vastupis, et pigem paistab, kui me siin Eesti meistrides vaatame, et pigem valusem olest on mõnest mehest isegi palju noorem veel, kes siin väljaku pead oli oks. Väljaku palju oks, peaks olla erinevalt meeskonnad, et nii, et... Te teisi liigas ei oleks sellel mehel ikka huvitav mängida, ta lihtsalt jookselt süle seal enamus mehi. No, ma ei oska öelda nüüd, et sinu küsimus on ka selline... Provokatiivse. Natukene, jah, seda laadi, et... Sina kui esiliga meeskonna treener on, ma pean üritama natukene. Ei, ja kindlasti esiligas oleks ju väga tugev jõud. Üks kõik millises meeskonnad. Aga vist Kriisa kohta ei ole ka teada ega kuulda, et ta nüüd siin plaanis mingil põhjusel siin selle hoja järel midagi... mingid mänguvahandeid kotti nii-öelda pakkida, et mees ei ole midagi sellist öelnud ja mängupilt nii-öelda näitab, et ei olegi mingit põhjust üldse meil otsida, et see on kunstlik teema minu poolt. Ma ei tea, miks ma seda räägin, ma ei peaks seda rääkima, et siin ei ole mingit teemat, et läheme parem Indrek Kajupakka vabamist. Aga nüüd on siis keegi teeninud kas tehnilise vea, kuna jätkub küll ja audis. See on hetkel jäänud kahe tema vahel muidugi, jah. Igal juhul ette Rapla meeskonna eduseis on 29.92, aga ei julge küll arvata, et midagi siin ükskõik, mis sõiduvahendid kellegi jaoks peaks läinud olema. Valga mees on mängida nii palju, et 20 tänapäeval on täiesti tagasi, et on vahe selleks võib kuluda vaid mingi 5-6 minutit, kui seis on juba 7 või 8. Jäeti praegu ruumi jah, et läks seda kindlalt lahendus ära, jah. Strupovic on osanud, et pinged rolli olukord. Väga hästi loeb see nii oma kaasmängija liikumist kui paitsajate liikumist. Saame näha, kas see Rapla meeskond täna suudab teda ojelda. Suarese, mis ei taba. Praegu jälle Valmo Kriisa niimoodi mängib, et Rapla üks mängija on lubanud väga millegi pärast. Aga ei taba nüüd vabad mängijad. Hetkele tabanud, jah, Suarese. Tastub üle külje joone Valga mängija. Aitäh! Avisu kiilitas vahetab, Metsalu tuleb väljakule ja Sven Kaldre saab oma Moslevi jagenud, on natukene puhkust. Ma kiitab, et 80 mänginud ka juba, et puhkus ära teenid. Chito Kokk on siin tuud vahetul Vander Maasi asjanel ja Indrek Kajupank jätkib ja jätab midagi juhus ooneks. 31-11 taas vahe 20 punkti. Kriisa käes on vail, tuleb üles Peterson. Saadetakse sealt ära, saab Eesti ja jõuab Sviigursil. Sviigursil on siin. No nüüd ühe vastu. Jaa, aga ei, hästi seisab ära siit Chito Kokk, aga siis kohtunik näed selles olukorras viga ja võibolla
Kord puudutas seal ründajaga. Tähendab ilmselt ühe selle ühe nagu käega ja ühe käega toetas. Ühe käega toetas. Ja teise käega, jah. Kaks vaha ilmselt reakteeritud, jah. Ja et võis seal viga olla ka selles teises jätkuolukorras, nii-öelda, kus ta seda palli ülevalt ära või nii-öelda pükkima läks, et natukene võib ta see käsi selleks pallist mööda. Igal juhul liikus ta rauga oma vabaviset kätkesin ja esimene kahjuks see taba. Tema ei ole ju vabavisetel väga kindlat kätt ja olete näidanud, et teil vaba käigus. Ja vasakukäeline mängija ja tihti vasakukäelistel mängijatel natukene on vabavisetega probleeme. No nii, valge ka vahekult. Võtavad eks frontmaala pressingust ja kahekesi ründ ründavad. Toob ilusti lahendab ära praegu Rapla selle maala pressi. Aga tempo on maas ja Marga on röövinud sellega väärtuslikke sekundeid. Metsalu. Keskel Chico Walkile. Aivan Kuusman siis kasutama, et see on kaartu pikka korraga. Ja üritas, et high load teha, aga ei ole tegelikult. Hollandlased leidnud siin ühis rünnaku hindamist eriti hästi. On ka üsna saadmeeste mängijatega tegemist. Liisa tuleb selle palli ära ja annab Veskile, tahaks näha Veskile. Veski võiks ette võtta seal küll, jah. Viljan võta, ei! Jaa, olid iga. Iga oli ja midagi ööda ei ole. Kui Viljar Veski teeks 10 korda sellist asja mängujooksul, siis oleks vasti võibolla moodi see. Kui vaateväljas 2-15 mehel on pikkust ja naide ei ole. Ja praegu ilusti muidugi oli mängitud, aga ei tabanud ka üks Trupovic kordi alt. Suarez ei anna siin kohtile kordi alle, aga kohti tahtnud ka väga seda palli saada seal. Kohti läks kaatesse ja saab ise Suarez selle palli lauas. Näevad kohtumikud selles olukorras viga. Meie jaoks sellise olukord varjule natukene mängijate vahele. Meie nii hästi ei näe, võibolla kui kordust vaatame sellest olukorrast. No ilmselt Peterson kergelt seal oli võibolla küljes käega, kuigi no jah, ta ise väidab nagu ei olnud. Kergelt antud viga, tunnistame seda. Raske on meil seda tunnistada Rapla fännidena, aga võis see viga olla siin. Jäi ka natukene, muidugi jäi ta tegelikult uue Hendrikul üsna nii-öelda vaatletsooni. Suarez ei taba. Ja seni on siis valgameeskond esimesel veerandel lisanud 11 punkti ja 7 sellise rünnaku panusega kindlasti rahul ei saa olla. No see näitab Rapla praegu suurepärast kaitse mängu. Praegi ilusti Valmo Kriisa luges ära selle lõikas õi koha peale. Martin Paase järgi kavaldus üle. Ja luges omakorda kogenud mängijana ja Kriisa söödu läbi. Teeb keskelt tühjaks. Jaa, leiab, nüüd tuleb Metsal üles ja saab selle viske ja tuleb kordi rõmblest välja vise, aga Vandermars kiired selle palli, jah. Kiired jalad oli selle lauapalli retsept. Neurostepiga suure pärjaselt kaasa ja saab viimased sekundis palli kordi ja kasvatab esimese veerandi või eduseid 34-11 ja võibolla isegi muret tekitama, kui 11 punkti Valga jaoks on endale visata lastud 34 punkti, seda liiga palju. Ja on küll liiga palju, et päris jah, ootamatu esimene veerandag võib öelda. Aga teeme siit kiire reklaamipausi ja seejärel oleme jällegi tagasi. Kuidas teile meeldiks elektri eest vähem maksta? Vahetage tavalised iganenud ja kulukad valgustid ning pirnid säästlike LED-valgustite vastu juba täna. Milleks maksta rohkem? Kõik vajalik firmast LEDHouse. LEDHouse.ee Chip juhtub. Märulikomöödia. Chips. Maantepatrull. Kinodes 24. märtsist. Tingitud elu on ülekõrjus vähihaigetele, keda ei saa vedata Eesti haigekassa. Aitab rahastada hädavajaliku ravi kõikides loobuse ja võimaluse kaugel. Oleme tagasi pausilt ja
meie ees on avanenud mängustatistika, jooksestatistika ja mida see Rapla meeskonna numbrid sul ütlevad. Ja kui ma vaatan siin ühte rida siin, et Thomas van der Maas, jah, et laua pall on hankinud juba 10 minutiga 8 tervenesti. Ja viitab vist heale mänguvormile ikkagi, et on van der Maas hakkab uuesti seal vormilaadusest välja tulema. Jah, ja Indrek Kajuma on 10 punkti ja küllalt võrdsed on Rapla punkti ka jalan. Kui nüüd Valga juba leiavad ilusti vormi ja Raadiku on 2 punkti juurde. Ja see ei siis Valga meeskonna resultatiivis, et Jantre Mathieu 4 punktiga, aga ei ole neid punkte veel Valga meeskonna seeni. Kuigi palju ta plool kirjas, Chita Kopp, Raadiku vastu ja Raadik paneb keha vastu seal. Kopp peab raske riske võtma ja siin Valter Maas oli laua võitlemas siin Petersoniga. Sidusid mehed siin 11 ära ja Peterson oli see mängija, kes nõlda näitas seal seda olukorda. Rapla meeskonna õnnes kohtunikud selle nii-öelda liini peale ei läinud. See on välja Van der Maasil ja Suarez võtab ise väga raske viske ja oli lähedal, et ära veel panna. Ja praegu oli jah, et päris nüüd kiire. Strupovic seal Vilja Reskiga kokku mängimas. Ei jääb Reski, on sellel mäel käsi. See ise ei lähe, aga on sellel mäel viske, kes ei ole. Ta võib väga kõvasti siin veel visata tähendab. Ja praegu tegi teise viske, kui oli tabanud, aga mängu on veel küll ja küll. Ja nüüd on siin ruumi küll, aga Rapla mängija praegu kiirelt viset ei võta. Võtab Metsalu selle viske ja hästi blokib Peterson. Laua täna, Van der Maasi ei pääse Van der Maas. Peterson selle tagant välja. Ja ise Peterson laua. Peterson teeb praegu väga palju muuta tööd tegelikult. Hea töö Peterson, jah. Nii kaitses kui rünnakul praegu on silusti. Erik kaitses väga hästi blokeeris. Ja ilusti veel jõudist vastas poolel ründe lauda, et üts maha mees. Ja et väga hästi on sekkunud. Ja tervitame seal Rapla kommentaatoritena Valga Pätne, kellel on põhjust maha meeste ja sellistele headele esitustele kaasa elada. Ja külgeertis kõrgele viskaks see mees. Ja läks väga kiiresti ka, nii et ega jah. Mängumees on. Täpselt nii, Minnesota Golden Conference'i mängija ja suure ülikooliga on tegemist Minnesota pool. Richard Pitino siis praegu Minnesota treener, Rick Pitino poeg. Metsalu otsis no-look passi, aga läks pall kätest lahti ja saadab kaldre sisse juba muutma. Ja nüüd võtab ette jälle Strupovic, praegu on hea palga diteerida. Time out on sunnitud Rapla meeskond võtma. Ja vaatame siis väikese jupi siin kaubanduslikke teateid ja oleme peagi tagasi. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Mina olen Anni Arro, eelistan Tartu Meili pastat, sest see on tehtud turumisu jahust ja on vähemalt sama hea kui Itaalia oma. Midagi meeles, pasta on ka alati olnud ette. Maitsem Itaalia pastaroog valmib Tartu Meili kvaliteetsest turupastast. Pasta nagu Itaalia. Nii, oleme tagasi minutiliselt time out ja mäng jätkumas 34-17 Rapla meeskonna eduseis, aga viimase rünnakutega, nagu Jüri sa ütlesid, on Valga meeskond nagu kinnitsil nii üle võtma. No kuus korvi said nüüd praegu järjest jah, et tulid vähe lähemale praegu. Nüüd Rapla uuesti nüüd otsi välja. Leitaks äärest Praatos, viska koht on, aga vise ei lähe ja Mathieu lauas. No see on nii kiire, et seda isegi vaevalt jõuab vaadatud. Väga kiire mängija. Jah, ei ole nii kiiresti pead keerata, kui see on nii rünnakusse jooksa. Kajumak oli siin viske kohta. Ei võtta, ei võtta. Aga leiatakse hästi kokk. Ei antud kokkal alt ruumi.
ja Raju ise rüüda laual. 12 punkti on mehe kotas olemas. Kaju kohtab praegu hea suurt mängu tähendab. Väga ehti otsib nagu ise kohti ja väga iluti oli praegu lauas ka. Võib öelda, et teegu kogemuste pealt võitud kord jällegi. Idee järgi on Kaju Pakk võikski olla raplameeskonna liider üldse, mis siin Švigus vastaspoolel teeb ära, aga oli ju Kaju Pakk selle perspektiivika universiaadikondise liider ka, mis eelmine suvi, et on tegelikult väga hea tasemega mängija, mis lihtsalt sel hooajal ei olnud pilastuse võtta vormis nüüd aega, mis elab mööda Raplal ja jääb siiseks lauvasti Rain Raadik. Ja on Seini Raadik selgelt alla jäänud Vandermarsile. Vandermars juba seal jääb 10 tasapalli juba korjanud. Täpselt on siis 8, kui Raadik mandil 1. Ja on olnud siin Raadik Vandermarsiga hädas. Raadik oli päris pikalt ka vahet mängiti pingile. Ja et selle pärast kui kindlasti. Nüüd on duell. Vandermars Raadik. Ka keerab ära seal. Aga pall ei kukku sisse. Ei kukku Rapla viske teha viimasel 3 minuti praegu korvi. Rõngast läbi. Matti Öö taatab päris korvini, ei pääse. Leiab Trubovitsi ja Trubovits paneb asja. Viskab praegu sisse korvi. Ja Raadik peinib kindla vea praegu Kaju Pangalt. Ja. On nii seda parema külje pealt Trubovits selle öö maganud, et see vise kas on täiesti korvirõngast mööda, aga tegelikult teame Trubovits ikkagi küllaltki pigem sellise tugeva viskajana. No ei kõik praegu lihtsalt teha tähe. Nii kaitsemäng läheb sasakulult välja, kui ta ise ka natuke läks liiga välja. Et, aga no, pikk mehe tuli lauas ju. Kuigi jah, Rain Raadik pole vaba visked jällegi 2-0. Ja et on siis Raadsal kindlasti peas. Ja sööb praegu. Praegu. Soome Vratov, Martti Paasoja. Kuldne koostöö. Paasoja teeb seal natukene kaitseolukorras võidutantsu juba. Natukene vara on veel tähistada, aga sellest on näha, et mängija tunneb ennast väljaku väga hästi. Raadikul jäi lauas hästi, kuid Vratov nõppas selle palli ära. Võitis siin Suarez päris hästi hoo üles ja näha oli, et siin saab kaitsel olema raske pidurduda seda läbiminekut. Olga, Olga teeb veel kaks vahetud korraga. Jääb ütlema, et kui siin Rain Raadikule peale vaadata, siis hakkavad mööda saama need päevad, kus Raadjat nii-öelda narritakse sellepärast, et on tegemist sellise väga peenikese ja nõrga mänguvehega, et on juba kasvatanud endale täitsa sellise korvpallimängija keha, võib öelda, et ei ole enam nii väga peenike või kuidas sulle tundub? Ei ole, muidugi, korvpaldur, mis siin ikka tähendab. Saagi jääme olla ju. Siin ei ole ju midagi, noh, narrida ja ega siis ta ei, noh, võib öelda, et siin on ikkagi mängumeed ja noh, ütleme, üks ainult kaks pikemat poltsi veel on, eks selle valgal, aga teine pikem polt pigem tahab väljaspool mängida, eks, et noh. Täpselt nii. Seda asja on tunnitud seda korvi ära praastus katma ja seal tuleb üks jagu teha musta tööd selles teistelisi pikki korvi ära võttes, aga siin Matjöö viskab juba 10. punkti ja keeruline vise oli põrgamsega. Oli veel ja siis selle reklaam plakate peal libises ka veel, aga ikkagi suutis tavada. On kuidagi Matjöö mängu tulnud selline kannatlikus, mis on Euroopa korvpalliks nagu vajalik. Nüüd Valga näitab. Valga mängijad kahekesi küll peal. Ja. Paasoja võtab ise, nüüd on Suarez raskes olukorras. Jäi seal Sigurd liiga patsiiselt. Lasi millegi pärast Suarezel vabalt visata ja tead on, et Suarez visata tahab. Sigurd ise. Ja Flouter on sees, peame ütlema selle kohta Flouter, sest teist paremat nime meil ei ole kasutada. No jah, see ongi nagu tema tugevus, see läbi murre. On
Lambert Van der Marsi peale ei hakanud Van der Mars tegema. Võtab Kajusak, läheb seal raadikus mööda ja raadik ei hiljaks ja pidi pea tegema. No selgelt kiire mängi praegu, võttis ette ja jälle väga targalt Kaju pakab poolt mängituda. Toob kande, toob siin 7 Viljar Veski mängu. Ja Rain Raadik saab natukene puhata, et oli ka näha natuke siis mõnes olukorras Raadja mängus mingis sellist tujukust, just laua võitluses. Kaivupank hea rütli pealt ise aga ei lähe. Ja juba jälle teema, jälle ma ei tööd seal. No, no see, see on, see on, jah, see on, jah. Ja, juba silmaga ei näeks, ei usu. No, jah, väga kiire mängumees. Ja Rapla Veeskond võtab siit time outi ja see on teine time out selle poole ajal, et vaatame korra siin statistikas. Statistika räägib meile seda, et lauas on Vander Marks juba 10 lauapalli kätte saanud ja kokku on Rapla Veeskond lauas 21-14 juhtimas. Seega ootus pärast, et natukene on Rapla meeskond laua teed. See peaks kui Rapla meeskond eelis olema. 50% jällegi on Valgal näiteks täiesti soliidselt. 20% 50, 30% ma siit tõesti näen õigesti. Ja 30% on 14, 71, 20% 64 ja 50 kokku siis 50. Samas kui Rapla meeskonnal 30% on kõrgem, ollakse tabatud siin 18.5 viset ja 18.11 ja 50% väljapult veidi madalab kui Valgal, 44. Eks praegu nagu Valgal seal nii-öelda kolmeste pealt nagu on juhutama, no 7 viset on võetud tegelikult ainult ja Rapla on 80% võetud, et juba selle pealt, aga Rapla kaitsemäng on nagu selle peal rajatud ka, et ikkagi kaugelt ikkagi nii Valgal nii lihtsalt visata ei lasta lihtsalt. Suare teisele äärele. Palju liigub väga hästi Rapla meeskonnal ja jõudis sinna korvi alla Vander Marsile ja liigusile jäänud üle, kui sida teha ilinemisele. Ilusti praegu otsisid, jah, seda Vander Mars ilusti teisid üles, selle tekki selle selline ebavõrdse vahetus seal. Aga kuna oli jälle ühene viga, siis on 4 viga tehtud, järgmine viga peab täis. Valga meeskonnal jälle. See paasvaja saab äärest viske ja see ei lähe. Vander Marsel võitleb nagu Kalevi poes seal lauas ja... Ja Matjö aitas seda palli jälle seal. Jah. Vandarks üle. Ja Matjö kõrge lauapalli tarv näitab ka seda, et on mängija mõtlemas selle peale, et olla kasulik igal võimalikul viisil oma meeskonnale. Et loeb nii-öelda mängu. No Veski võtab jälle sellise, mitte lihtsa viske võib öelda. Vander Marsi käsi oli peal. Ja mida jääbki tõtta öelda, ma ei tööl muud üle, kui laudu võtta juhutu Veski, mis saab kolmeseid, eks ole. Ja nüüd Silas mängis, ilusti mängis Silas vabaks. Praegu ma tööd oma silusti tähele või enda peale ja Silasse kõrval vabaks tööd ära ja vahe 20 punkti. Ja nagu rääkisime, siis see 20 vahe ei ole mitte mingi näitaja ja Kajupank on tõelis, mis ka Rakla õnnes selle palli korvi, 44-30 on 14 punkti vahel. Praegu... See ei ole selline vahet, sest rahulikult igata. No kindlasti mitte ei ole, 4 punkti mingi vahet. Pamper soitsimas seal ümber Veski. Veski tahab ise lisata. Ikka vägi seda visata, no ei ole seda mis kohta praegu olemas. Kui meeldib mängijale lisata, juba oli see käsi seal püsti vahetuseks. Enne kui seda pall oli korvin jõudnud. Aga ei olnud probleem siin mitte selles, et pall mööda läks, vaid selles, et olev ise oli. Ei, no jah, selle õlke seda momenti olemas. Pratas nüüd jätab palli ilusti Vander Marsile ja Vander Mars küll viskab mööda. Hästi mängitud olukord, see pole Pratla meeskonnal midagi ette heita. Ja Mike Jöö läheb siit Vander Marsi käe. Ma see isegi sealt ilusti lahendab ära selle asja. Et praegu on selgelt näelda, kui vaadate Rapla poolt, on Rapla selgelt jäänud Matjö kätta. Täpselt nii on, et Matjö on tõusnud. See on otses mõttes Valga liidriks ja näitab siin hoopis teisugust mängu, kui siin veel mõned nädalad tagasi isegi mõttes. Iga väga palju on edasi läitse mängijad.
Eks ta ainult nõul selle treeneri nõudmiste mängustiiliga. Siivus võimsal ütlen saab selle lauapalli. Saab siin viimasel sekundil kuidagi käe vahele Thomas van der Mars. Ja on selle rünnakuga võimalus juba vangameeskonnal vahe vähendada alla 10 ja näeme ka, et Aivar Kuusma enam ei ole sellise rõõmsal televil näoga, vaid pigem juba negatiivsel televil näoga. Siivus saab 1-1 teha ja saab see jaamiske. Viskama sealt, jah. Ei olnud ja see ei olnud jaam ise, aga lauas ise... Praegu oli olukord selline, kus pall rõngast ei puutunud ja pall kas minema Raplale ikkagi. Jah, ja seda ka kohtunud näitavad, et 7 ei saa aru seal. Kohtunud seletavad tal ära, et on selline olukord oli. Raatos lõikas van der Marsi töötuda. Ja saab neljanda vea, saab praegu Linmets. Aivar Kuusma ei ole üldse raud. Aivar Kuusma ei tuli vihaks seda olukorda ära. Ja kohe vahetuse ka, jah. Kõik ja Linmets saab tendise ka, aga ei ole vaja sellist täitsida. Suur vanu teena meeskonnale Linmetsa. Siin on hea vaata, siin peab täiju kogemusi nagu peaks olema juba. Tähendab, see ei ole Valgama meistrivõistlused, eks seal on ikkagi Eesti Aleksel Korbali play-off mäng, et peaks vähegi ikkagi taltutama ennast. See oli juba teine viga ju lõpuks Linmetsal, mis ei olnud ka mänguline viga, et ka selline see ründe viga seal. Mängu alguses, aga midagi teha ei ole, ei pidanud see kõrt. Järvid vastu Linmetsal ja eks see on järele mõtlemise koht ja järgmises mängus loodetavasti juba Linmets on teinud järelise. No kahju selles mõttes, et ta tugev jõudu Valga meeskonna. Selles mängult on ju. Mängulises mõttes oleks väga väga suur jõud. Jah, täpselt. Valga meeskonna on teda väga vaja. Absoluutselt. Ei ole seda mäng olnud nii selline jõuline või konfliktne, et see oleks nagu kõikidele kired nii üleval. No kindlasti mitte kiiselt. Suhteliselt rahulik mäng oligi play-offi kohta olnud praegu. Tootes, et Linmets Suarese lõigelt, aga Suarese leidnud sellist head trajektoorit välja tulla. Kaitsjate tagant aga suurepärane sööd. Ja seal oli jooks. Oli jooks, jah. Suurepärase sööduga küll leidis ja Kaldre üles, aga teeb jooksus, siis Vander Vars. Aga hästi mängudigi senedest. 1-2. Ilus oli selge jooks. Pall põrkesegi ainult võttis seda palja tegi 3 sapu. Et viimane minut siis. 47-32 on praegu Raplameeskonna eduseis. Siivus kolmene ja läheb äsaks. Ja see ei ole nagu tema peatreener pole konevu rahul sellega, et see vigus siga praegu. Täpselt nii. Kohtunik vilistab seal nüüd. Näeb viga. Topelt viga, kahepoolne viga. Jah, kellele need vead lähevad. Robert Peterson teine viga. Peterson on üheks osapooleks ja Kajupank teisest. Teiseks Kajupank muudab sellise näoga, mida ta teeb harvilikult siis, kui ta veame nõus ei ole. Ja see on nüüd minevika, mängu jätkumas tuleb edasi mängida. Ja hästi lõikab Kajupank alla vahe. Ilusti amustavad selle nii-öelda pool sellise meesmees maale kaitse praegu lahti. Selle keskelt lõikid on, keskelt jääb koridor tühjaks. Ja mõlemad kuidagi loevad üksteise liikumist kobar väga hästi ja jälgivad ka üksteise rünnakul. Ja siin nüüd näeme, et mängu ajad ei klappi Delfi ekraanil ja suurel ekraanil. Suurel ekraanil on...
10,9 sekundit ja nüüd on pandud ajad klappima uuesti. Korraks asjad ajad sünkroonist välja. Siis poole ja viimased sekundid on valgamine sinule kasutada, et seda kaotusseisi natkine vähendada ja võimalik vähendada see kaotusseis 14 punktiliseks maksimaalselt. Ei saa siin head tööd, et peab väga halva riskide teema. Kanter, see viga on, et seda jätkada. Jaa, et nõutas viga küll, käsi oli peal seal. Jaa, siia see olukord hästi paistnud, et ei oska kommenteerida, et võrdust me selles olukorras vist ei näe. Ja läheme siis poole ja pausile, et esimene poolega on igal juhul olnud väga selline Rapla eduseisu tähel küll läinud, aga siiski pingeline ja ootame, et samas kui mäng läheb teisel poole ja edasi. Aga kohtume teisel poole. Kuidas teile meeldiks elektri eest vähem maksta? Vahetage tavalised iganenud ja kulukad valgustid ning pirnid säästlike LED valgustite vastu juba täna. Milleks maksta rohkem? Kõik vajalik firmast LEDHouse. LEDHouse.ee Chip juhtub. Märulikomöödia. Chips. Maantepatrull. Pinodes 24. märtsist. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Korda. 30 eurot teist korda, 35 eurot.
65 euro teist korda. Tume Protossi särk, Tume Protossi mängupüksi, täisvorm, 65 eurot teist korda. Ja 65 eurot kolmandat korda müüdud. Suurepärane, et Rapla fännid on. Hea eel, et Rapla fännid on ikka need, mis koguvad meie meeskonna superstaaride ja meie neid. Oleme siin ju igal hooajal neid välja oksereid pakkunud ja see pärast mees on kindlasti väga tuttav. Oksereid osanud, kes on ostnud kokku väga erinevate meeste varustus. Aga nüüd Eesti korvpallikoondise pall, millel on peal väga värsked Aviso liinitas Rapla mängumeeste autogrammid. Ja on kinda 20 eurot. Suurepärane pall, mis meenutama jääb pärast õhtut. 20 eurot esimest korda. 20 eurot teist korda, 25 eurot esimest korda, 30 eurot esimest korda, 35 eurot esimest korda, 35 eurot teist korda, 40 eurot esimest korda, 45 eurot esimest korda, 45 eurot teist korda, Eesti kondise valda, Eesti Rapla meeste autogrammidega 50 eurot. 50 eurot esimest korda, ma tulen vahele siia hoole ka. 50 eurot teist korda. Ja kas keegi pakub rohkem selle valli eest? Eesti koondise vall, Aviso Rapla meeste autogrammid. 50 eurot. Kolmandat korda, müüdud! Suurepärane Leo Sinisest teisel korrusel on selle valli endale võitnud. Nii, kas on meil kõik? On meil midagi veel? Kõik! Selge! Oksena sellega hetkel lõppenud, suunad tänavad kõigile osalejatele. Olete annud kindlasti väga tänuväärse abi Eesti mängi haigete ravimiseks ja usun, et järgmine oksen juba, miks mitte järgmisel kodumängul siis samas saalis. 17. aprillil, kui Aavis Rapla meeskonna kohtud siis kolmandat korda Aleksei Võrkpalli meistriliiga veerandfinaal raames, veerandfinaali raames siis. Olge hukka korvpalli meeskonnaga, nii et kindlasti väga põnev kevadel tuleb, väga põnevad nädalad on meid ees ootamas ja täna on juba olemise algus. It's only the beginning! 49.32 seista lool, mis loomulikult rõõmustab kõiki Rapla korvpalli sõpru. Ja usun, et kindlasti ka kõik neid, kes lihtsalt teast ja vahest korvpallist lugu peavad. Nüüd on veel veidi ootamist, kes soovib võib minna
kuidas teile meeldiks elektri eest vähem maksta. Vahetage tavalised iganenud ja kulukad valgustid ning pirnid säästlike LED-valgustite vastu juba täna. Milleks maksta rohkem? Kõik vajalik firmast LEDHouse. LEDHouse.ee. Chip juhtub. Märulikomöödia. Chips. Maanteepatrull. Kinodes 24. märtsist. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Renato Linnets valga meeskonna poolt oma viienda vea.
Ja jah, et tegelikult tehnilise vea oli, tehnilise viga oli see viies viga, et pidi jah, mängud lahkuma. Aga nüüd jah, jätkub kolmas veerand aeg Rapla rünnakul juba. Saame näha, kuidas see valgameeskonna mängu mõjutab see Lihtmetsal ohtumine. Aga teame ka, et valgalaste treener Kristaps Saits on saanud ühe tehnilise vea ja temagi peab nüüd olema siin teiseks ja otsustaval veerandil otsustaval poolel Volver ja mitte lubama endale enam sellist väärakust, et sellisel juhul saadetakse ka treener teise tehnilise saamsel minema. Nüüd Kriibus kajupanka vastu ja kajupank saab siit vea kätte. Nii-öelda vea kirja omale. Indrek Kajupank kolmas viga. See on Kajupankale kolmandaks veaks ja see Kajupanku kolmas viga ei ole väga hea uudis, sest Kajupank omakorda on olnud siin Paltsan Marsikõda Rapla üheks liidriks. Et hetkel jah, et Kajupank ongi nagu kahe meeskonna peale ongi tõttu teisem 17 punktiga. Soares on lisanud 11 punkti ja Valga poole üle plätsi mees on olnud Matiu, 14 punktiga. Täpselt nii. Kui Kajupanka puhul oli siin teada ka, et on Kajupank järjest rohkem vormi tõusmas, siis Kajupanka skoor täiesti kinnitab seda. Ja saab siit Pandar Mars vormi peale minekul vea kätte ja ilmselt ootavad vaba viskete täies. Mõndigi Pandar Marsi statistik on ka juba väga aukartust äratav. Ta on juba küll 5 punkti kõrvale kogunud mees siis 10 lauapalli esimesel poole ja punkti lisaksid loota. Esimene vabaviske küll ei taba, aga Vander Mars on üldiselt tuntud üsna ja vabaviske. Esimene tabas? Esimene tabas. Ja teine läks mööda, jah. Mööda. Jah, et ma ei tööle, et väga kõrgelt saab kaitset mööda. Ja väga osavalt Petava mängib kehasse ka veel, nii et ta tahab viga saada veel, aga viga ei tule. Ilmselt oli see nii terav läbiminek, et lihtsalt kohtulik ei näinud. Nii suure kiirusega oli tehtud see olukord. Ja ründaja vea vilistab siin kohtulik Suslov. Et me oleme siin võlgu. Kajupank saab nüüd siis neljanda vea, jah? Ja täpselt nii on. Kajupank laiutab käsi, ei ole ju sugugi nõus. Aga see midagi ei aita siin selle olukorras ja Kajupank või minema mingi peale. Kuna praegu Rapla meeskonna eduseis tundub turvaline, siis väga suur sellist rauluolematus sellest ei tõuse, aga saame näha, kas mäng jätkub. Matti Öös kliitib seal kaitse lahti, aga ise on ebatäpne ja võtab Matti Öös süü enda peale nii-öelda. Ja praegu võiks väga kiiresti küll, aga noh, natuke see sõidu leksis ja muidugi Rapla kaitse seda ka kindlasti soodustada. Ja oleme siis tänases mängis Matti Öös juba varem kiitnud ja on tõesti see mängija nii-öelda väga hästi kohanenud tänases päevaks selle Eesti peakallikõrra palus. Kaasaja kolmel suurendab eduseisu. Eduseisu on 21 punkti ja see on juba selline, enam ei ole meil esimene poole, siis on teine poole käimas ja see on juba päris korralik eduseis. Svigur ei taba ja no praegu kui kaitse mängibki nii, et käed on peal teistel Svigurs ja raadikul lastakse visata tähendas. No, teistel pealt tõmmatakse nagu kokku praegu. Praegu võigutab ennast, jah, see kaitse mängib. Kaadri läksib kokki all. Kokki vastas on Svigurs. Seal võiks teha. Svigurs pani kehe vastu juhtu, ei lastu. Paistab, et kokk ka väga ei tahtnud. Kokk on täna olnud natukene selline sinna tahtin, see taha on natuke üldest jäänud vist või? Ma ei tohiks küll jääda, ei tea, kui öelda tähendab, et peaks nii kui mees tahtma ju. Playoff mängi ja siis sa siin... Aga noh... Kus sa veel mida tahad siis või mis asja, noh? 8 minutiga mehel üks sööt ja üks peale lise. Nii ta on, jah. Laua palja pole ja... Ma ei tööda, läheb otsa joonet, taab läbi, mida ei saa. Panter... Ja tabab. Matiöö ja Raadik olevad lauas vihases võitluses. Ja Raadsesel oli natuke kokkile haiget tegemas. Läks see sellise jõuvõtte peale välja. Raatus.
teeb Paase üles, Paase saad seal viskele, vaata tagant, ise ei lähe ja kohtan jälle kuidagi selline. Ja ma ei tüüü seda taha kindel, aga millegi ole teha. Aga vaba mees võttis palli ja pani ära sealt jällegi, keegi on jälle kuskil kuid asju tegemas kaitsesa. Võtas viigus ise, ei saa mööda sealt esimese peal, vaata Martin proovi valk võtsis, kui saab. Viskele saab, saab ka lauapalli ja saab seal Vaatasin käes kokka selja tagant. Vaatas, jah, sedavad tagant tuli praegu, lükkas palli ära. Ja praegu on mängu meil selline, et nüüd kiitlasti Valga peab leidma mingi muutus oma mängu, et niimoodi edasi mängides võime siin kuni viimse peale laupalli istuda, et see vahel kindlasti vähenema ei hakka. Jah, aga praegu Vakku jälle otsib nagu oma rünnaku liikumise katsetega ja leiavad selle vaba mehe jälle üles. Samas kui Valga väga lihtsalt ei pääse midagi korvini, et püsivad Rapla mehe kaitse sees ja vaid töö üksinda siit enamusega koob, nüüd leiab seekord üles raadikud. Pandar Marsile viga kirja ja raadikud peaksid olema vaba risket kasutada. Aga time out on praegu ja vabaviskel näeme siis peale time outi. Siin teeme väikese reklaami pausi. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas. Eesti korvpallikoondise peasponsor. Mängid uuesti platsile tagasi ja näeme siis 59-37 on Rapla meeskonna eduseis, praegu pealt meha turvaline. Aga ka mängupilt on selline Valga meeskonna poole pealt mingi muret tekitav, et ei ole seal sellist õiget, sellist hoogu. Vaatame siin Rain Raadik esimese paneb sisse ja see on juba väga hästi. See annab talle juba protsendiks selle vabaviske paari pealt 50 ja see on juba tubli. No igal juhul rohkem kui mitte midagi. Kindla peal laua põrkest. Seda teeditud puhkusele raadik selle peale, tuleb asemele. Aga nüüd tuleb Valga päris väikse koosseisuga ja üle välja võtavad peale praegu. Ja päris huvitav see lahendus, et saame näha. See ongi see muutus, mida me ootasime siin. See õnnestub lapioonistada kohe esimesel korral Rapla. Aga praegu tuleb ju korvi alla, otsida kaks. Kaks pikka korvi alla. Mätt juhu praegu ju kokkiga seal. Ja, aga ei taha. 40 senti vahe. Ai, nägi ära siin Paasoja. Paasoja nägi ära, aga kokk millegi pärast ei olnud valmis ja... Tea, see sööt muidugi oli ka üsna keeruline, et see võibolla kokki viga üksinda ei ole. Igal juhul sööt läbi ei läinud ja kokk saab selles olukorras hoopis vea kuidagi. No kauaks, kauaks see palju Rapla üles praegu, jah? Tunduvalt kiirine pidamisele ära söötma muidugi. Ma ei tüüü, üritab seda jõuga pääsele korvi alla ja võitab kõvasti. See võitab välja ja tubli töö, töö võit. Ruup on üks korme ja kui nüüd on sees, siis kahjuks tuleb välja see. Bratosi ja pail, Bratosi kolmene tabavad. No päris ilusti praegu riietasin öelda selle Valga vaikse lahti ka, Valga vaikse lahti ka, et tööd käis ilusti ja mis koht tekis. Täpselt nii. Pander Sampaili paneb kohe esimese pealt peale ja sees on... Teine kolmel temalt. Teine kolmel, jah. Pani meie äärest ka enam kolmandal veerandajal, nii et... Jah, vähendab 2-20 punktile. Pander Spaasoja peal, see raha... Tohut ülekaal ju.
ja see kord siis Van der Marva aendab ära selle. Aga Peterson andis seal hea küllalt hästi vastu. No jah, tubli poiss ja tugev poiss, aga pikkuse vahel ikkagi kaalu vahel ikkagi olemas raske on ikkagi tarvistada. Ja, ja. Saab pikem mees nii-öelda üle keha toetada, ülema mehe vaksu ülevalt alla. Aga raske on seal veel üles pääseda nii-öelda. Peterson ise kolmemus ei lähe ja... Ja Van der Marsi 11. lauapaitu on super kerge tööga. Van der Marsi jälle Maitee vastu. Maitee võtab see ralli puhtra. Praegu oli, jah. Väga kaitse mäng. Midagi mul öelda. Struupol koolikalt sätis ja see kord on sees. No pall kiiresti üle tänumalt üle jälle. Sellel tänu temale riski koht tekki selle praegu. Struupovicil. Struupovicil ei tea, kui kaits minema peab. Ma ei ole siin midagi imestada, kui Maitee mängib siin palgameeskonnast ennast veel märksa tugevamatesse tingidesse järgmiste hooaegadega. On kvaliteeti kuhjaga selle mängijal, on füüsilised eeldused suurepärased. 16 punkti on praegu lisanud, 3 partiisat söötu ja vaid 4 lauavalli enda kohta arvestades, et Maitee on palgameeskonna paari lauavõtja. Ja seda arvestades küll, aga üldiselt väikest ta mängu hoiab ülevale. Tänu temal see mängu tempo on ju kiire valgal olnud, et ja nad saanud praegu sellise mõne lihtsa kordi. Täpselt nii, et oleks tal veel selline stabiilne kolmene, ei tea võibolla väki rohelt johti. Aga ei ole veel mees sellist tiidlust läinud seal, et 50% tal vist olnudki väga hullud üliõpilas korvpallis. Rupovic läheb kuskilt läbi. Vandes kolmene tuleb välja, aga Peterson on lauas ja täiesti küsida. Mida tegi Chito Kokk seal? Ja vea täismeeskonna, nii et oma visked. Chito Kokk, kolmas viga. Oma visked, see nii kui meie mõistatame, miks Chito Kokk sellise vea tegi oli oma kall. Vast üle ma meel appu käes, et seal... Peter sõni vabalise lapnendeks ei vaba. No jah, initsiatiivselt tähendab, palli enne kui käe külge ja... Ja võibolla tõesti, et selline laua võitis instinkt, et võitis ikkagi palli jõuda. Ja tänu Valmo Krisale jälle teinib Valga-Valka meeskond omale rünnaku õigule. Ehkki seis on suur, siis võitis endiselt käib, nagu me näeme. Ei näe viga, jah, praegu. Isegi, kui mina nägin seda viga ja siin ammugi nägi Kristaps 7. Aga no, midagi ei ole parata, kolmik on seal juures ja ei juuda arvas, et pandi palju puhtas käele. Ei olnud seda suurt ka kohtus, kui jaoks hea võibolla. Sinne käib perine võitlus. Su arvas oli palju ka. Peterson on väga tubli kaitsise. Ja nii peab, siis ongi play-offi mängid, isegi kui täna ei võida seda mängu, siis milleks midagi kõrgelt anda, eks ole? Absoluutselt, millal siis veel võidenda? Täpselt järgne mäng on rapsus, on Valgas ja Valga meeskonnal on ainult kasulik seada selline laik, öelda sellise füüsilise mängu osas nagu kõrgele, et nagu ise minna siit hea enes, mida võtmise pealt. Absoluutselt, kõige emotsioon, enes tunne, ütleme, kas sa võidad või kaotad, ei ole nüüd ka kuidas sa kaotad selle mängu. Kuigi veel mängid on, et me siin Vaja veel kedagi saa veel võitakse ja kaotas tunnistada. Nii on täpselt. Saab siin Chito Kokk rehabiliteerib, et Rapla publiku sinnis. No praegu ka tegelikult realiseerib punkti nägu laua võitlus pani ära, et nägu ise selge ees ette võtta tähendab, et ma käib väga soidikult selles mõttes. Ja siin nüüd hakkavad kired üle käima siin. Peterson ja Paasoja vahel, okei, Peterson... No, natuke oli olukord, kohe vaatame, kohe vaatame. Peterson palub vabandus Paasoja. Jah, no jah, siin on, jah. Ütleme nii, et siin on selline, noh, muidugi viga ja muidugi ka, noh, Martin Paasoja kindlasti, noh, oleks võtka vaiksemalt kukkuda, aga see käib kõik mängu juurde, jah. Ja kindlasti, siin mõlemad mäed on tegelikult füüsilised mängumäärdik. Ja selline mäng on osa play-offist, kus sinna pole midagi parata. Ei, noh. See ongi see korvpalli mäng, see ongi selline emotsionaalne ja selline võitlus ja nii peabki olema.
kolmene jäi nii vabaks, et oli sunnitud aga piskama. No jah, praegu Kriisaga on mängupank ikkagi piskem mäng ikkagi. Ja. Praegu ette loogiline jah, et teini vaba piske. Ja ehkki seis ei ole teab nii tasavägine, siis on nüüd kuidagi pingerunud siia saali. Mäng läinud füüsiliselt. Ei ole tähendab, ei ongi tegelikult. Ongi see, et ega siis praegu vaatame 19 punkti, no 20 punkti on see vahe, et ega mäng ei ole veel tehtud tegelikult. Mõned kordid. Siin kaks kolmest, ja... kolmest ja jäsku 12 ja võib juba mängida. Ja täpselt nii, no nii, et ega siin... See on ainult hea, et mängi niimoodi, et ja kolmanda veerandaga nagu lõppub juba, et meeskonnad nagu ei tiksu seda mängu lõppuni viimase 10 minuti ja et on hea võitu. Sümpaatne ja valga meeskonna poolt. Ei kingita ära seda nii-öelda. Kajupank siis ühed amad, teist ei. Ma ei tea, ma tulemas ja noolid seal pilguga meeskonna kaotasi. See on juba hea kaeg, mis suudetud leida. Rünnak kaeg hakkab lõppema, jah? Jah, võibolla oleks võinud juba varem. Natuke ise ette, et ta leiab siiski üles ja Silapsi. Ja Silapsi ise ei taba. Valmo Kriisa ilusti lükkab palli. Kropovicile. Siljad siin kohe välja, ei olnud juttugi alla pööramisest. Ja siin on laua. Ja praegu muidugi eksin, jah. Ja saab siin siis hea kätte. Ajuma keegi talle seal kukile rendas, kas see oli... Valmo Kriisa teeni pea praegu, jah. Ja Valmo Kriisa oli see mängija. Oli Kriisa seal lauda rendas, ja läks veel optima. Ma ei tea, oli tegi seal üle lendas, aga tegi sellise madal üle lendas. Rikkus nii-öelda ringipiiri, aga Kriisa läks sõrkima. Ja selle eest oli iga kindel. Ja et üleeelne olukord oli ju selline, kui see Rapla mängid oma vahel nagu kokku ja Siilaps oli korvi all täiesti vaba ja eksis. '68-45, nüüd see eduseis on ikkagi selline väga piirilele valga meeskonna ja otsarvetades selle mängu tuleb. Alusel tiritas Valga meeskonna kaart, et ma ei tule seda kaheksa, kui ma ei ole kaheksa. Ta on nüüd ära lihtsamad vägisid siis, kui sa läheb Valga käed. 24 punkti siin minut, et see lõppu on juba väga keeruline mängida. Vahe on täiesti arvestatud, jah? Trupovic juba eksib hea mitminut lisat järjest. Ta oli uuesti Kriisa korvi all, seal juba lauapalli viljamas, aga see kord siis ei saa jaole nii-öelda. Vaate üles. Läheb täiesti raske ja lihtsa läheb. Raske vise jah, aga tabad, see on ikka enam öelda. 2 punkti, jah. Valga saab päris pika rünnaku teha, et näis, kas teevad ka. Ta läheb paar sekundit jääb. Saame näha, kui iso tahab seal. Leiab sealt Andre Maitsöö, Maitsöö läheb lõpuni välja ja veab ja sisse. Väga targalt mängitud Maitsöö poolt, ei võtnud siin seda ebamugavalt keskpositsiooni viselt, vaid läks lõpuni ja... Chitokokk, neljas viga. Saab Chitokokkil neljanda vea veel ka kätte lisas korbile ja vabandust õigus. No kui keeruline on jah, et nii pikal mängil on sellist kiiret mängit püüda, no loomulikult. Võibolla ei ole arvinud siin, et ise võtta laua välja. Kolme natsugas tabab ja tabab! Suurepärane sooritus. Kahene vist näitab kohtunik. No kahene või kolmene, aga ikkagi jälle väga muljet avaldame. Jah, et kolmanda veerande lõpuks. Ja ei juhtu ju tihti, et me arutame siin lühikese kasvulis Ameerika tagamängija kohta. Väga tark mäng, väga selline peaga mängitud olukorras. Hästi ka läbi viidud. Aga teeme siis veel lühikese reklaamipausi enne kui mänguga edasi läheme. Kuidas teile meeldiks elektri eest vähem maksta? Vahetage tavalised iganenud ja kulukad valgustid ning pirnid säästlike LED-valgustite vastu juba täna. Milleks maksta rohkem? Kõik vajalik firmast LEDHouse. LEDHouse.ee
Chip juhtub. Märuli komöödia. Chips. Maanteepatrull. Kinodes 24. märtsist. Liidriks selgelt tõusnud ja Andre Mathieu järjest rohkem seda mänguseme lühikese kasvuline usa tagamängi leidmas ja juba kogunud enne neljandas veerandaga 25 punkti, 6 lauapalli ja 4 resultatiivset söötu. On väga sellised soliidsed näitajad, midagi ei ole öelda. Ja kasulikult tegur on kõrge praegu. Ja väga ka mängib peame nii öelda, ei tee väga palju mõtlematuid ja andu vahetusi. Ja muidugi praegu Suvaaret väga lihtsalt liigub paju ära sinna. Ja. Paasaja lõpuni välja, 2 punkti kirja, viga. Ei siin, kas ei tabanud ju korda? Minule ei nüüd see teine mees, mis Aivar Kuusma jäi ette, et ma ei näinud. Tuli välja rendast. Siis ei taba ja siis ootavad vaba visked. Vabamise tabab paasajalt. Teine vabamise on ka sees ja Rapla edusid on jälle. Jälle üllati soliida, 73-52. Viljar Veski tulistab 2-3 peale, see ei lähe. Palma Kriisa pani katte jah, et saaks Veski viskele, aga ei tava Veski. Ja võibolla saabud siiski päev, kui me näeme Viljar Veski ka korvi ajal mängimas. Ma ei tea, et ma siis nelja, küll mitte midagi pole öelda, kui osavad lihtsalt. On selle mehel nii suur kiirus, et jooksis Suarese selja taga ja kui Suares puutis oma keha nurka, siis ei olnud mingi probleem, ma ei tea. Asetseks platsil. Selgelt ei illakse pärast nii vihaks selle palli minema, nii et midagi muud üle jäänud on, jah. Midagi ei ole teha, et teeb siis veel palga maksema 10 minutise mõtlemispausi ja teeme siis ka meie reklaamipausi. Annad sinagi. Eesti eest. Võidu eest. Sõidu eest. Toyota on Eesti korvpalli eest väljas. Toyota. Always a better way. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. No nii, tagasi mängusaalis ja 94 on lõpuni jäänud, 73-52 on Rapla meeskonna edusel. No nii. Ei olnud see tonksin kaugele, ei olnud. Vist nii mõeldud oligi tonkik tegelikult. Jah. Päris sinu sooritud, see võikki öelda. Täitsa ime mees, et see väikene mustanaaline mängumees. Suare sõtab kiire ja alva viske, siin see ei lähe. Ja rakka õnneks on Ander Marks arva, see laegab selle ära, aga noh. Ander Marks jah, et ei olnud seal kedagi tal ees. Ei ole sellist lisalt, et la vaja, siis vahedab. Keskjoonel vea ära Tomen Pratas ja esi kaitsega selgelt vaja ette. Tema kaitsega ütleme, et ta ei ole ainus, kes ma ei tea kiirusega ära saa. Ja
välja. Täna on ka üks jääb juba. Ei ole hea teha ja temal kui temal ka täna. Ei ole nii väga hea viskepäev olnud. Paasoja peal on sillal. Ja Suarez läheb seal ise lõpuni. Ja panen palli korda. Ja Veski jah, niimoodi tegi, hakkas ka seda viga tegema ja ei, viskas ära ennem. Suhtid lihte korvi jälle. Nii tundub, jah. Kindlasti see ei ole hea olukord, kus 2-15 pikk mängi ja sul ainult kolmesed laeb, seal kolmesed tagant ja siis lühikese kasvulise tagamängijatele katteid peavad panema, et kes sellisel juhul seda lauavõitlus võtma peab. Täpselt nii ongi, jah. See nii ongi Mathieu lauavõit, päris lauavõitle ei olnud, aga see ei ole tegelikult siiski. Mathieu läheb lõpus ise, mis ka pööda, Gregor Ilves oli tol katteid väitses peal, siis ma saan siis Gregor Ilves. Praegu nagu Gregor üllestaks karpun, nagu viskas mööda. Gregor tõi silusti ees. Jah, tõesti, et palju on. Mathieul oli see vist alles esimene mööda, mis on kui kahene. See nii ei olnud mees üksitele. Suarez kindlasti mõtleb siin oma statistika tagatab selle natuke. Ja võitiski sellise viskes, millis võibolla... No võitis seda, mis saab oli, eks ka seda ja mööda läks mängla vedasi. Pampers. No kiiret üle ja peale, jah, et ega. Kandra oli kiires, aga võtab siit tempo maha. Ja Gregor Ilves täiesti vabal positsioonile tabab. Vabal. Kõigil on hea meel, et noor kolleeg saab ka käe valgeks. No absoluutselt. Ja valmistavad ka teist noor mängijat juba ette Rapla treenerid vahetusse. Jah, Marek Ruud on mängu tulemas. Silab palliga. Samas on ka siin ilmselt juba see moment ju ka, et juba üle on ju järgmine mäng neljapäeval Valgaseks ole, et ka põhimehi ikkagi mingile määral hoida ju. Täpselt nii. Ja võibolla isegi mitka mitte anda neile play-offi kogemasi, et kes teab, millised mängijad neist siin tulevastel aastatel on rotatsiooni sees ministrid igas. Suarez leiab see kord üles, siis vandab Marsi. Väga hea sööt, seal ilusti mängitud. Väike paut sööt ja oma viskend. Siin Ransa 4. viga ka ja hakkavad siin viisand resursid. Resursid ootavad ütlema. Palga mees kõrnud seda mängu päästa. Nii ajaresurs kui mängijaresurs. Andersid pooli ja võtab Andersile palli ära ilmeselt, aga jääb pall siiski nii-öelda mängulises mõttes Rapla meeskonna valdusse. Ja sina oled, Jüri, Gregor Ilves sinu käel esiligas mängida. Sina oska mõelda, kas see on? Esiligas ja siis ka selles samuses Rapla muu 18 meeskonnas ka. Et temaga ma olen päris tihedalt see olen kokku puutunud, jah? Sina oskad siis öelda, kas võib selline palli ära võtta selle mängija rivist välja viia või... Ei, kindlasti mitte. Vastu pidi, et sellest saab just kogemust ja õpetust jällegi, kuidas edas pidi nagu targimine tegutseda. Ma arvan, et see mäng kasutab. Praadi korvi pool üldse ei vaata, nii võitsid kohta muu seda palli ära anda ja läheb täpselt korvi ajalt tagasi, riisad selle söödu ja paned palli sisse.
jäävad ette natuke, jah. Siis nüüd natukene selline vile, millega ei ole raplamehed rahul. No seda punast mängijat, punast formis mängijat, mis jõudas oli lõpus või olnud, oli ilmselt rohel, aga noh. Praegu nagu vaata ei ole sellist protesteerimist ka, kuna seis on ka selline juba, et kui oled nagu praegu ikka punkti mäng, ma arvan, see reaktsioon on vähe teise pool. Peter saab palliga taga, Ander, Priisa, mängib pikend rolli. Ja ruutu tal peal. No seal oli nüüd jooksu on küll olemas, jah. Ja nad siin Mart Uuehendrik reaalselle olukorra. Läheb iga siin numbrile, kellele läks iga. Oleme nüüd natuke nüüd rongist maha jäänud, siin ise mängida vahele kõiki olukord ei näe nii hästi. Marek Ruut, esimene viga. Viga nüüd Marek Ruudule, siit see tal esimene. Aga jah, praegu on nüüd, et nüüd on pildesel mängus lahkunud, et see on ka valgameiste nägudelt näha, et see rong on läinud tänaseks öelda. Me mängime siis seda hoopis teiste asjade nimel. Ruud kolmene, see tama. Valga saab joosta. Valga läheb kiirele viskel kindlasti. Priisa kolmene, nii on ja ahmi see ei lähe, aga Raja oli seal näppudega juures. Valdre kas... No jah, läheb ära. Palun, monteerige need videolõike, neid olukord. Kena toonitud, mis seal öelda? Ja see läheb kindlasti Eestil selle hoaja. Ilusete hetkede edetabelisse väga kaunis. Paasaja oli meile võlgu ju ühe pealtpaneku. Siia maani on mul meeles veel see Indrek Kajumanga möödalegi pealtpanekus mees. Kirve tõrutas laevalt läbi, aga Kajumus tuli pall korvis välja. Nüüd on praegu Vanbergs ja Gregor Ilves jäänud, aga ei tule söötu. Ja ei lasta Ilves sööta, hea kaitse. Vanbergs kogen mees, paned selle viske teile ei lähe. Ja aga eks hiljad Ilvesed poolt praegu, hea pall kiirest üle. Kajubank
Üleplatsi mees ka selle viskega. 24 punkti koos. Rukovic. Joonistab keskelt lahti ja saab viskele, vise tabab. Rukovicil ise selline. Tema oli vise jah, kui see põrgaks pealt keskelt, oli vise. Peruult on siin natuke hädast palliga, kes on pallist lahti ja kena lahendus on sinna kui peab. Praegu tekib ülekaleks üle. Valga mängid lähevad kahe kolmekesi palliga mängijale peale ja kui õigel ajal tuleb töölt ära, ongi kaks punkti tõsi asi. Võib-olla tundub, et Rapla meeskond on nendeks pressideks ja maala pressideks valmis ka olnud. Need ilusti on need pükseni täna lahti onnistatud peale. Kriisa paneb kolmese, paneb sisse üle ruudu. Maarekul võibolla lasi käe liiga vaga olla. Ta käsi ei olnud üleval, käsi oligi all, et siin oli praegu käed. Kes oks kogu üle olema, noh, eriti veel Valmo Kriisa vastu, kes on tead tuntud juba piskaja meil. Ja Maarek ka sinu hoole on. Esiliigas on mänginud eelmise loovel U18 Rapla. Rapla meeskonnas ka, jah. No, Indrek Kajupank sai nüüd teenitud puhkusele. Just. Loed täna oma tööpäeva lõppenuks. Tiimikaalsed on sõpradega käed kokku ja teise mängija peab selle mängu nüüd lõpuminutid ära kestma. Ilves proovisin kavalat viskele saada. Ei olnud teda midagi, päris just toimetas. Tegi väikse pausi ja läks patriost mööda. Aga no meistriligas enam sellise viskega vist ikkagi on raske. Ja on päris palju korvi panna. Ja vähe kõrgemale hüppama. Jah, seal oli olukord selline, et vastane vähe pikem oli vastas. Jah. Teise liigast nii pikki meie ei ole vastas. No, Vilder Veski pikkuseid ei ole. Nüüd ise lõikab äsja, aga siin andis Ruupuri sõige lõppel keha abistagi Ilvesele ja see on selline, no veteranid ja liigutus. Eesti kolmest. No ei saa ikka seda kolmest täna. Eesti sisse visab. Ja oli jälle kolmi kohane sööd. See kord ja viljas on sinna sinna kohtu. No palli jääb rapsul ennega maalek midagi. Täpselt nii. Ja vaatame siis see, mida ka meeskondade treenerid veel öelda, aga nende mängu vaatame.